дийхача, дезаш хьатӀавенача сага лургдоацаш дола рузкъа, из рузкъа дац хьона, аьле, оал Маьхти. Маьхти, 90 шу даьннад укхун. ХӀаьта цхьацца долаш дола хӀамаш-м дицденна хила тарлу, зӀамагӀчарна ма дицлой цхьацца дола хӀамаш. ХӀаьта халагӀа дола, хозагӀа дола, беркатегӀа дола хӀамаш, иманца хинна нах, уж тахан санна дагабоагӀаш ба Маьхти, Дала из дика даьд укхун. ТӀаккха ший йоккха хоза яьккхай, цхьана Дала ваьча сага, е даьна-нанна, е юхе дисача тхона дӀабахачарна, цхьана Дала ваьча сага, дега Ӏаткъаболаш бола бохам баь, хӀама тӀакхелла, саг кхоана дӀадеха воагӀаргволаш дола декхар хьоарчадаь вац ший дунен чу йоаккхача хана. Ший къам дезаш, бусалба дин дезаш, ший гаргара вар, хийра вар, ший лархӀа везача лагӀа тӀа лоархӀа а лоархӀаш хьавена ва Маьхти, иштта хьавоагӀаш ва. Тхо Далла хоастам беш да, укх юкъе мел вар-м тхоай ер воккхагӀа волаш. ХӀана аьлча, хатта хьо дӀавахача, хьона хьадала хьаькъал да, хьаде хьехар да, хьаэцар ца эцар из тхоай иман ма дий тха. Беркате вахар, беркате тӀехье хиларца, шун дин чу хам беш дезал дика хилар, наха шийна накъавоалаш пайдане хилар, из да аьнна хетташ ва Султыгнаькъан Маьхти. Дукха хӀама чудоагӀа цу дешай маӀан, вахара беркат а, дика ва хоадайна къоанош. Цун уйла е езац из белгалде, хӀана аьлча вахаш зийнад цо дукха. Шийгара дӀагӀолаш дола гӀулакх наха дӀадеш, хила веза беркате вахаш вола саг. Наха шийгара пайда боалаш хила веза. Шийгара пайда боалаш, зе доалаш воацаш. Шийна вахаш волаш, шийна долаш волаш, шийгара наха пайда боалаш хила веза, аз кхета веза шура. Беркате саг. Дезал дика хила беза эггара хьалха. Дезал дика кхебаь хила беза. ШозлагӀа, ший хӀама лорадеш, цхьа дӀа-хьа кхувсаш воацаш, хам беш Дала шийна деннача рузкъан. Из рузкъа лорадеш, дала дезача метте сагӀа луш, дала дезача метте гӀулакх луш, дегӀа венача ва юха дала деза юхадарт луш. Е дӀа-хьа вӀаший пайда дага ма болий нах шоай. Цхьаннена дикагӀа хов, цхьаннена кӀезигагӀа хов. Шийна ца ховр укхо ховчунга дӀахоатт. Ховчо шийна ховр укхунга хьавоал. Иштта цунах хьахотталу уж хӀамаш. ДӀа-хьа дага болаш шоайла. ДӀа-хьа пайда хургбола хӀамаш дӀа-хьа дувцаш. Ер хьадой, укхунах беркат хила мег хьона. Ер дой, беркат хила мег хьона. Укхунах лоралелахь. Укхунах зе даргда хьона, аьле, шоайла дӀа-хьа дувц наха хӀамаш. Цунах хул из беркат яхар, беркате вахар. Массанахьа дика, дика долаш хӀамаш воагӀа нах. Цхьавар, цу хӀамо воагаве хул. Зе хиле, цхьа хӀама де веза, цунах зе даьле, цо воагаве хул цхьавар. ТӀаккха цо дӀа вокхунга дӀавоал: «Сона зе даьлар хьона цу хӀамах. Хьона, хьайна беркат хуле хьажа мара, ма делахь из хӀама», — аьле. Шийна зе даьнначо иштта оал. ТӀаккха иштта дӀа-хьа дукхаш хьехараш вӀаший. ТӀаккха шийна даьннача беркатах сона укхунах беркат даьннад оал. Гаргало лархӀар нах безар совдоахаш, саг воккха мел хул, саг дукхагӀа тӀаувзаш, царца ваха чам болаш хул могашал ди тӀехьа эшаш йоагӀе а. ХӀаьта Маьхти къона волаш дагавоагӀача гаргарча наха дувц, из мел камаьрша безаме саг вар, бераш шоаш къодача, шоаш теркалдича гӀерташ хул. Шоашта кара кховдар массаза вазагӀа хул царна. ХӀана аьлча цар безаме эггара хозагӀа йола ха я из. Ший оамала сатийна хетте а, наьха лоархӀам болаш а, шиш болаш хьавенав Маьхти. Из хоалуча бераша геттара сий дора цун. Ер Маьхти тха даь-веший воӀ ва ер. Сона ер дагавоагӀа, иштта 5 шу даьннача хана денз, со воккхагӀа ма вий ер, Южный Казахстане дахар тхо. ТӀаккха цигача дукхагӀа деша хинна белхаш дӀа, бомбий дӀабувча, чуэций долаш белхий дар. ТӀаккха цу юрта Диъ-пхи къаман нах бахар, таджикаш бахар, казахаш бахар, немций бахар, нохчий, гӀалгӀай, иштта. Маьхти ханара болаш дукха кагий нах бар цигача. ТӀаккха тхона зӀамагӀа долча берашта чӀоагӀа сакъердам бар, ераш арабаьлча, дӀа хи тӀа лувча болхе, е цу бомбий дӀабийнача хий чудилла болхе, е из обрезка оалаш хӀама дий вай цу вустача, из болх беш, е кагий нах лелаш, чӀоагӀа хоза хетар, е акхарна тӀехьа лелаш, тхо а хулар бераш. ТӀаккха бомбий чуэцача хана хӀаьта вете оаха тхоашта гаьна бала тасар ераш, хӀана аьлча бомбий чуийца, бомбий дӀачубале, акхар кара ахча хьаэцар, из хьаийцача, тхона юхе нийсвенначоа тика тӀара ириска, пряник хӀама эцар акхар. Цудухьа чӀоагӀа хьамсара бар тха из. Валла из доацаш, хӀанз сона дагадоагӀарг хилча хьона Маьхти. ТӀаккха ший хьехархо хинначул тӀехьагӀа чӀоагӀа уйла ю аз цу дешашта, Маьхти сатийна, цхьа дунен тӀа хезадац сона цхьа чӀоагӀа дош аьнна, е хьажа юкъе шод белла хинна, бирса хинна, сатийна сабаре иштта вар. А иштта из доллашехьа эрсий меттала аьлча лидер вар. Аз дӀа уйла йича, ший ханара болаш болча кагийча наха Ӏаламате чӀоагӀа лерхӀам бора Маьхтеца. Геттара зӀамига вар Маьхти къахьега волалуш. СибрегӀа дийнахьа балха воаллаш, юххьанца школе вагӀаш, сайран деша ухар. Бакъда халонаш низа, кхетама а чӀоагӀа вар из. Да-нана доацаш цхьаь йишийца ше висача, воха ца вохаш, йиший дог ура оттадеш, сатийдеш, кхоанара ди аттагӀа, дикагӀа хургхиларах из тешаш хулар Маьхти. Халача балхашта дешара воаллаш дӀадахар Маьхти берал. Кхувш воахха а. Бакъда эггара боккхагӀа бола бохам сийле из я яхь. Яхь йолчо цхьаь висача лораю фусам. Цо ший а, йиший вахар а дӀанийсдеш къахьийгад. Первый классе деша вахар со. Вечерней школе ехар со дукха. Дийнахьа балха воаллар со. Дийнахьа балха воаллар. С первого класса вечерней школе ехар со. Воасар да, воасар дора. Манкал хьокхаш хуле, манкал хьокхар. Коартол лам дӀаювш хуле, дӀаювр. Хьайоаккхаш хуле, хьайоаккхар. ВаллахӀи, аз ба безаш бола болх. Дийнахьа сарралца из болх бора. Сайран вечерней школе деша водар со. Цигача 10 сахьат даллалца с первого класса до восьмого класса дийшар аз. Ди ворхӀ-бархӀ класс яьккхав аз. ТӀаккха торговый техникуме деша вахар со. Заочно. Дийнахьа сарралца са торговый болх бу аз. Заведующий магазин хул со. Кхы даха бале, кхы белхаш ду аз. Торговый болх бу аз. Балха хьахайра со дӀа. Сайна хӀама хьадалара цу торговлеца. Даьла гӀо, хала дийшар, хала лелар. Иштта ийс да палват. Дийнахьа колхоз балха ва. Вечером деша деш. Яхар-кх аз техникум, вечерний техникум. Дийнахьа колхоз балха ва. Аз вот, аз дувц. Техникум яьккха вола. Дийнахьа техникуме чувеш, цхьа сискал, айса хьа ца яьр, я сискал яцар, яцар са. Яр яцар. Да-нана са цхьан голашка дӀадаьлар. Айса йиший сой дисар тхо ший. Сой йиший. Ше дисар тхо, сой йиший, ше. Сарахьа со чувеча, елхаш яхаш хулар са йиша. Бешках дӀатӀае, бешки цунах дӀатӀае. Елхаш яхаш хулар. Цига цу хьаста-хьаста цунна. Айса дийнахьа сайна дайнараш сайна, айса леладаьраш дӀадийце. Цунна кӀезига са муха даьккхе. ТӀаккха бийса яккха хӀеран деша водар. ТӀаккха сайран балха водар. Иштта из йиша хьалкхее, из маьре яхийта. Айса сайна саг вале. Наха дӀаде новкъостал долаш, духьал гӀулакх долаш, ваха хайр со. Да-нана доацар висац. ТӀаккха айса хьадаь долаш. Наха юкъе хинна гӀулакх, кагийча наха юкъе шоайла хинна лоархӀам мел боккха бар дувц Маьхти. Цхьа йоӀ езаш бола уж, шоайла Ӏехьеш ца бовлаш, эзделца йоӀа хоржамга хьожаш хиннаб. Царех хӀаравар шийна нийса ца хетте а, эшаш хетац Маьхтена. Цар сий деш бувц цо уж тахан а. Ший хьалхара цӀен-нана бакъдунен тӀа йирза, царех а фу хиннад ца ховча хана чухь. Кхоана даьр дац баьр. Дикка нах ма бар, дика нах ма бар тӀехьле. Сол эсалагӀа ма вацар цхьаккха. Ну, аз дӀахецанза. Даьла гӀонвар дика дар. ВӀаший лерхӀам ма бар. ВаллахӀи, даьра, села шоашта духьал со волаш, хьакхийташ, са сий деш, со гӀулакх леладеш, аз царца леладеш, иштта ма дар. Ну, важахь, бахьане аз кӀезига кховсаб лоаттабора царца. Кара ял тесар аз. Ну, кхо воша волаш, дика нана йолаш, хоза дика тарло йолаш, дика вахар нах бар уж. Ну, со тӀехьа дӀаваханзар. Со дӀа ца вахар. Сона тӀехьа са тайпан нах бар, са дай бар. Со тӀехьа дӀа ца вахар. Иштта гӀоза хьаяха хьабаьлар. Хьабаьлар. ТӀаккха енна дӀаяллалца ваьха ма ваьхар со цунца. Ну, дезалхо хиланзар тхо, бакъдар аьлча. Дезалхо хиланзар тхо. ХӀаьта даха дехар. Къахьегамах цӀаккха къахкавац Маьхти, ара беш, хьунагӀа, массанахьара хӀама Ӏалашдеш, зӀамига болаш цӀена доал де, хӀама хьаде Ӏомабора из. Ший коа санна гаргара нах цхьацца болх беш хилча, царна гӀо де бохийтар. Цунга хьежжа беркат совдолар, наха юкъе барт-безам машар бар. ДӀадувш дола хӀама фу дӀадийча, хьалха елахь, коартол елахь, воасар иштта делахь, мах иштта баккхалахь, аьле, хьахьеха сона. Наха юкъе ваха, наха юкъе, нахага дика дар, хьаэцалахь наха деш дола. ДӀа хьанех фу деш ва хьажалахь, цо фу леладу хьажалахь, цунгара хьаэцалахь. ДӀаювчо мишта ю хьажалахь, чуэцачо мишта эц хьажалахь, вахачо мишта вах хьажалахь. Са да ма хиннав юртбоахамца къахьегаш, са даь-вежарий ма хиннаб, Хьасана да ма хиннав, массавар тхо юртбоахамца къахьегаш болх беш дар. Деча метте воасар деш дар, дӀаювча метте дӀаювш дар. ХьунагӀа даха дезе, хьунагӀа дахе даш доаккхар. ХьунагӀара сом гулбувр. Из бӀеха-бӀеха бохк. Из дӀачуэцаш моттигаш хулар. ХьунагӀара кхораш, хьажаш хьалхабеча, дӀачуэцаш моттигаш хулар. Из ботташ моттигаш хулар. Хьабай, царга дӀабохкар оаха. Цар шоай мах лора тхона хьа. ТӀаккха бетта-бетте цар цул тӀехьагӀа, из юха бетта-бетте юхабоахкар наха. Денна новкъостал деш хиннад шо? ХӀа, денна новкъостал деш дар тхо. Дер дар. Гота вахача хана, гора тӀехьа гота воаллар со. Макха вахача хана, макха вахаш гораш, гора тӀехьа сараз макха воаллар. Гора тӀехьа гота воаллар. ТӀаккха вале, хьанехка новкъостал де гӀо, укхазара гӀулакх даь со ваьнна. Даь-вешийна, даь-даь-вешийна. Вале, цунна новкъостал де. Говр юхь лаьце, цунна лела дезе, цунна новкъостал дора. Мах боаккхе, цунца мах боаккхар. Вахаш вале, цунца вахар, вахам дора. Гора тӀехьа лелар. ТӀаккха дӀалехка, говраш доахан дар. Гора тӀехьа из доаржаде водар. Тхо кегий бар. Гора тӀехьа, тӀаккха сарахьа чу доаладора, чу данза дар. Гора тӀехьа лаха водар. Иштта вӀаший гӀо новкъосталаш дора кхо. Къахьегарга къахьегамца мара беркат ма дац. А къахьегарца мара беркат дац. Хьона атта хьанийсденнар дий? Атта хьанийсденнар. Атта кара дӀадоал. Атта дӀадоал. Хам бац цо? Цо хам боацаш тайпара, цун беркат доацаш тайпара дӀадоал из. Атта хьанийсденнар. А къахьега хьайийцар дий? Хьайна беркат доал хьона. Хьа даьна беркат доал цунца. Наха хьа далуча дӀаделча, беркате рузкъа да, къахьега хьадаьхка. Атта нийсденнар, атта дӀадода. Цунах беркат кӀезига хул. Кегийча наха дикан тӀа, вон тӀа шоаш гӀулакх тӀаэцар юстара ца бисар, шоаш бахача фусамех хала доагӀар, фусам-дай лархӀар. Цу тайпа гӀулакхаш лоаттаяьй наьха цӀераш. Из наха дика ду ала цӀа, тайп-тайпара цу тайпа кегий нах кхебаьраш хулаш. БоккхагӀчар хьа а дай, лорадай, зӀамагӀчар дӀа а кхетамаш, уж тӀехьале йолаш хул. Кегий нах вӀашагӀкхийтта, юрта йоагӀе моттиг йолаш. Массавар вӀаши цхьана лелаш бараш, группа дӀадолхар. ДӀадахача, дӀахьайтте, узам даьнна тӀадахе, оаха деча хургдар малагӀа да. Оаха де мегаргдац, тулг хьакховдадде, оаха хьадергда. Аьле, цунца дагадоале, тӀаккха цо: «Баркал хилда шоана, Даьла раьза хилва шоана. Сайна эшача метте аз хьадехаргда шоана. ГӀулакх де ер де аьнна, тхо хьакховдадаьр хӀама дора оаха. Фусам дац хьакховдадаьр хьадора. Нагахь ший гӀулакх де саг веча, кегий нах, е моттиг вӀаши хьа ца лоаце, хьал ца лоаце, летар да со е гӀулакх оал. Цига дӀахьайтте оаха цунна. Де дезача гӀулакх дора. Наха ваккха везар наха воаккхар, чуваккха везар чувоаккхар. Аз гонахьа дахар, тайпан бараш, тайпан бараш бий, тӀаккха гаргара бараш, хӀанз вора хьагулле. ТӀаккха чакхдоаккхар оаха гӀулакх. Тезет хьахайта деце, хайнар водар. Тезет. А йодача, йоагӀача хьа ца хайташ водацар. Из хьахайта деза обязательно. Хьавар Ӏусман Ахьмад яхаш саг вар, тӀем тӀа хинна инженерный яхаш, строительный вар из, военный, тӀаккха незаконченный йолаш, йолча хана тӀем тӀа ваха саг вар. ШоллагӀа цо СМУ болх баха, начальник СМУ вар. А цу Ахьмада ер иштта цхьа саг волан Даьла, да воацаш хилар да-кх из, тайпан ма дий он. Ер нахьчий цига ше волча Ӏовигар цо ер. Къонна саг йоалаяь саг ма вий ер. Вига нахьчий цига укхо ма яхар деша а дешаш, дийнахьа балха а волаш. Цига чакхваьнна балха баьчул тӀехьагӀа столярный, по строительной части столярный болх баьб, укхо дий хьона кор-наӀ де, хӀанз тахан дӀаэттача кор-наӀ де хов. Цул тӀехьагӀа хьа Даьла къахетамца хургда-кх из деррига цу хана, нах бовзаш ца хилча, балха дӀаотта хала ма дарий. Центральный вай Чечено-Ингушетия йолча хана склад промышленных товаров. Массайола запчасть, телевизор, дефицитный мел йола хӀама ший складе, завскладом. Е цӀагӀа вахаш хьа а вена цхьан вовзача нохчочо. Нахьти иштта моттиг я цига, хьо воагӀаре иштта болх хургбар вай аьнна. ДӀа а баха, цига болх баьб. А болх беш долаш, укх Маьхти дийцар из, хӀанз-м хьоаду укхо. ТӀаккха хьакимаш хьабоагӀар аьлар, гӀазкхий, жугтий, тайп-тайпара нах ма бахарий, цу шовзткъа. Хьабаьхкача, под выходные. Хьа ма баьхкий, я агӀар хьаким, агӀар хьаким. Цо кийчо еш хиннай дара хьабаьхкача. Из круговой шоай из ма йий цар дий хьона. Шоай вӀаший бовзаш ма бий уж. Цо цига цу хана долаш дар-кх из, вай тахан вай Даьла къахетамца гердохта дӀаюстар даьннад из. Малар хӀама оттаде, хьона царна чу еш хиннай. А ер завскладе ма бий, завскладе. А ер шоаш цӀа дий хьона за компанию аьле, хӀана аьлча, мала хӀама галдаьлча, шоаш тешаме хургболаш, ераш Ӏохувшабер хиннаб ераш, ераш кегий нах ма бий. Ах, укх Маьхти йоах дий хьона, цхьан дийнахьа йоах Маьхтес: «Хьа Дала хьадагатбохар сона. Яллахьа, укх хӀамах е чам мерза бенна, е доацаш, мег воацаш, дӀакъоаргвенна дий хьона. Декъаза варгвий хьо со, аьнна. Дала хьакхалахка, Дала хьакхалахка гӀалат аьнна хӀама доацаш, Дала хьадагадохар сона, йоах. ТӀаккха Даьла гӀанвар хьаваргва со, Дала аьннадале. Со вагӀаш, из нохчо хьавера аьлар. Хьавеча, нах балха ара ца воалаш иштта, хьанна хьа аьнна. Яллахьа, хьанех, цхьа хӀама дагадехадар сона, аьнна. Сайна дагадехар аз дӀааьлча, хьа дика саг вар, йоах, из нохчо. Со а ваха из уйла йолаш, аьнна, аьлар, йоах, цу нохчочо. Я Дала цхьатарра воацаш саг вӀашагӀмоттавой. ДӀадаха дий хьона, цу хьакимага аргда вай, аьнна. ЧӀоагӀа тхоца чам бенна, тхо довза а довзаш, тхо деза а дезаш ма вий, йоах, болх ба, йоах, дика долаш. ДӀадаха оаха аьлча, цецваьнна вар из. ГӀо дувц вай, вӀаштӀехьадий шо, е моттиг корайоагӀаш мичай, нийслуш мичай е моттиг, да. Бакъдолаш дий хьона, Дала тохаш ши къемат даьлча. Кхы Дала хьакхаллалца цо аьнначоа дий хьона цунга ала дезар дӀа а аьнна, хьо бахьан долаш дац, хьо мо хьаким волаш дац, дий хьона. Иштта, дий хьона, да тха болх, аьнна. Цо цхьа саг лахалца шийна хӀума гурмат. Цхьа кхалсаг лахар цо, йоах. Из а даь, цӀагӀа дагӀаш, цхьа бутт хьаяьккхар аз, йоах. ДӀаводаш организацеш, цхьацца болх, е моттиге болх лохаш, со вагӀаш, тӀаккха дика тӀа, во да, тӀадувха, даа, мала ма дезий, дий хьона. Из нохчо, ялахьа, тамаш я-кх, болх корабоах аз, сона хетача хана, вена хьакхаьчар. Тхьовра хьалха хиннар, из продовольственный склад хиннай, веший Наьти аьлар, йоах, дий хьона, цо Мухьмад ва аьлча хиннад къонах. ДӀаязъяь, Мухьмад ва аьлар. ХӀанз иштта моттиг корайир хьо вайна, хьавелла хӀанз, аьнна. Фуд аьлча, промышленность. Цу промышленный болх беш чакхваьлар ер. ЦӀена болх беш. Завсклад аьлча вай цхьа хетам лой вайна, цхьа, Дала хьакхалла да, цӀена болх беш чакхваьнна саг ва ер. ТӀаккха цигачара, дий хьона, дика болх беш хиларах, не в очередь, цхьа «Жигули», первый выпуск «Жигули». Из «Жигули» лер оцу цхьа авари ца еш, цхьа авари ца еш, укх Маьхти из «Жигули» лер, укх Хьасана кӀаьнко, ер воккха ма хиллинге дӀаийцар. Цун тӀехьара латташ йола прицеп Ӏочу а вена, хьо иштта доахан хӀама леладер ва аьнна хана, аз Даьла шиъ дола, ай, дӀавала, Маьхти, фу яхар да хьона, цунах, аз наха из лой, аз ер лургда хьона, аьнна аьлча, аз цу даь-нана тӀера са а ло, хӀана вай коа. ГӀалгӀай мохк, ший къаман нах чӀоагӀа беза ба Маьхти дега. ХӀана аьлча СибрегӀа юртара юрт ваха бокъо йоацача хана хьийгав уж бӀаргагу, цо сатийсад цар къамаьлага. Тахан воккхагӀа ва, къоано ший лаьтта, ший нахаца машаре ваха ший ираз долаш. Цо зувш, цхьацца ца эша цатоамаш, из ший хьамсара мехкахоша мел дола дика къоабалдеш ва. Со хьийга моттигаш я ераш, со хьийга нах ба ераш. Со казахашта юкъе, гӀазкхашта юкъе, ваьхав СибрегӀа, вахаш моттиг. Нагахь хала хулар кӀезига вайнах. ТӀаккха пропуск йоацаш, юртал километр хала аравала йиш йоацаш ваьхав массайтта шера. Са юрт 3 километр, 5 километр йолча юрта ваха йиш яцар сона. Комендатуре ваха, пропуск яьккха, иштта гӀоргвар со аьнна. Се вода моттиг да аьнна, ваха йиш яцар. Иштта водар. ТӀаккха се гӀулакх даьча, ца воагӀаш, ца веча, доложить де деза. Со ца венав. Е гӀулакх чакхдаьннад са. ЧӀоагӀа я. Аз ма хьалле, хьалле яха, я моттиг йоккха, ма паргӀато йоккха, аьле. Хила даг йоах. Хьаллийнав, со лийнав, со санна нах лийнав. Дала ма йоаккхалба вайга паргӀато. Амин, я АллахӀ, амин, я АллахӀ, амин, я АллахӀ. ХӀанз сайна дагадехад. СурхотӀа вода, Хьаланг-Юрта вода, юрта вода, Назране вода. Ма паргӀато я-кх сона. Даь бер доацаш хийла хьавижав, е сискал йоацаш. Хийла хьагӀаьттача, тӀехьа хӀама йоацаш, ара лоа шийла ма йий, хьатӀехьа хӀама йоацаш, верзан цӀагӀа ваьхав хийла. Ара цхьа чувена цо ший тера хьаяьккхар дийхаш, из хьадийхам, ара вала йиш йоацаш. Хийла ваьхав. Бер, шуга паргӀато ма йий, дукха дахаш, хам белаш да шоашта денаш, паргӀато. Оаха елхаш, елхаш яьккхай, делхаш яьккхай, шугара паргӀато, делхаш. Аз 2-3 километр, 5 километр. Даь-воша ваха. Даь-даь-воша ваха, тайпан саг ва. Цига са хала ца дезар хиннад, е йода йоагӀар моттиг. Комендант волча ваха, цига гӀоргвар со. Тахан цхьан дийнахьа пропуск яр сона, аьнна. Цхьан сага. ТӀаккха цхьа ше воде, ше вода со. Кхо вахе, кхо вода. ДӀаязбе цу пропуска. Цига дӀаваха, сарахьа юхаве, доложить де дезар. Эшаш, дезаш хьатӀавеначун лургдоацар цох рузкъ хетташ вац Султыгнаькъан Маьхти. Цун хов рузкъ сенца дусташ да. Наьха безам, къахьегар, сагӀа далар. Из лорадаьд цо ше мел вах. Дешаш, говзал караерзаеш, тайп-тайпара балхаш леладаь дале а, коа беш дӀаювча, сомий гаьнаш, иштта дукха беркат совдоахаш ваьхав, вахаш ва къоано. Ший вахарах ший зувш болчарна масал хилийта къахьийгад цо. ЧӀоагӀа хоза бахар хӀаьта, шаккха шоай цӀалг дар ахар, къаьстта. Тхо ераш цхьа цӀа мара юкъе доацаш дахар тхо. ТӀаккха чӀоагӀа Ӏаламате хоза беш лелайора ахар, харбаз-паста дӀаювчар из. ТӀаккха со хьалводар, массахана Ӏомадаь хӀама дар са из, Маьхти чувеча, балхара чувеча хьалвахача, из кхаьчача хана харбаз-паста дӀабеша баьккхе, со хьаяккха хьайна еза харбаз, оалар. ТӀаккха аз бехк кхеташ, Маьхти, езац сона, оалар. Фу йоах Ӏа, харбаз юэ майра хургва, оалар. Ай, тӀаккха-м, аьле, сай дегахьа из, аьле, со Ӏокхайде харбаз ийце, Ӏочухьадар тхоай цигахьа. ТӀаккха вахача паста хьаяккха, оалар. Езац ма аьллингехь, паста хьаяхье, сех хьалкхувргва, оалар. ТӀаккха майра хила, хьалкхе чам болаш се хиларах, из чуийца яллалца водар со Маьхти волча. Камаьрша хиннав-кх Хьасан даим. ХӀай? Камаьрша хиннав. Иштта массахана камаьрша волаш даим. ХӀанз а иштта хьавоагӀаш ва, хӀанз ер мел волчо. МоллагӀчунга вай дӀахаьттача, цхьа саг Маьхтийга долаш дола хӀама деха-деха хьатӀавена, Маьхтий юхь ца еш юхавахийта вац. Наха хасталуш, воапаш лувш воацаш. Ший цӀен рузкъанца вахаш вола саг вий, цӀен хӀама хьадеш, цӀен рузкъанца ваха вахар. Наха эш метте, наха воалаш. Наха дӀа-хьа вийхача метте дӀаводаш. Шийна ховр нахага дӀахьехаш. Наха ховр шийна хьаэцаш волча сагара беркат ийцад аз. Сона иштта беркат даьд. ТӀаккха массахана укхо оалаш дар, хӀанз фуд ше къа а венна воккха хиннадаь, оаха кӀезига лоравеш, дӀа дика тӀа, монтӀа дӀа-хьа ца вига гӀерташ хӀама ма дой, цо массахана сога оалар, тахан а, селхан а, денна а оалар да: Хьасан, укх юртара саг дӀакхалхе, из Дала лораволва, сога хьа ца оалаш ма Ӏелахьа, сайна моге воагӀаргва, ца моге, се вагӀача метте дуӀа даь маьл кхайкабергба, оал, из хьаалалахь. ЙоагӀача йодача метте, саг байтача метте саготал дӀавоагӀаргва, хӀама дергдац, се новкъа хургвоацаш воагӀаргва, се новкъа хургвале воагӀаргвац, оал, иштта нах чам болаш, дика тӀа, монтӀа водаш, тхона масал долаш хьавенав Маьхти. ТӀаккха укхо массахана тхо вӀашагӀкхийтта цхьацца хӀама дувцаш, укх тайпан юкъе дувцача хана иштта дӀабаха боккхийча наха шийгара да аьнна оалаш доацаш, гой, цар иштта леладора шоана, иштта оалар шоана. Отец иштта оалар, даде иштта оалар, аьле, отецас иштта оалар, аьле, цу хана дӀабахачарех, дӀа царел совгӀа цхьацца тха гаргалонаш йоахкаш хинна болаш бола нах, масала, хьаволавенна, укх Зязиков Идрис, тха йиший воӀ хиннав Султыгнаькъан. Иштта цхьа чӀоагӀа хоза хӀама доаладий укхо, укхаза ший ноанахошка воагӀаш дӀа цхьа кирпишка еш, фу яр, топпар хьулаш белхий боахкаш хиннаб, цига чу дӀатӀалалта ше тӀавагӀаш йола тачанка. Цу тӀара Ӏо а ваьнна, из лоаллаш вагӀар хьалчу а вайта, ший наьна воша волча, из ший гоазаш хьалъэза, дӀачу а ваьнна хьийна бар йоах когаш. Маьхти из хьакхувл тхона хӀанз къавеннача сона а дий, масал оттаеш, тӀаккха массахана Маьхти оалар ба, нахаца дика е во е юкъ доацаш дола вахар вахар дац хьона, Хьасан, йоах. Безаме беркатаца ваьхар безамца, беркатаца хьеха мегаргва. Хьай хана ловш дола ираз, аьттув болаш, къахьега могашал йолаш вахалва хьо дукхача шерашка. Хинна волча Дала Маьхти санна болаш бола дуккха а Даьла къахетамца болаш ба вай къонахий. Уж Веза хинна волча Дала гӀалгӀай къаман боаха болба. ДӀабахачарех Дала къахетам болба, Дала гешт долда, тӀехьара тӀагӀоргдолаш дола вай Дала Ӏалашдолда, Дала къахетам болба ший волчох.